Le soir dans les vitres. Le soir descend dans les vitres et les submerge. Un rayon y vacille un moment comme un cierge. Dernier cierge frileux des vêpres terminées. L'ombre déferle. On ne sait quoi chérir en elle. Les ultimes clartés sont vite éliminées. C'est comme un sommeil délayant des prunelles. Clair-obscur, douloureux combat de la lumière et de l'ombre. Parmi les vitres, non moins beau que le même conflit dans le ciel et dans l'eau, quand le soleil n'est plus qu'une rose trémière qui s'éveille parmi le déluge du soir. Et les vitres, dernier chancelot du crépuscule, où l'ombre a poursuivi le couchant et l'accule, luisent, à cause d'eux, d'un adieu jaune et noir. Pourtant l'ombre s'amasse aux fenêtres vaincues. Les vitrages, bouquets brodés, tulles frêles, cèdent, et l'on dirait que leur blancheur dégèle, comme s'ils adhéraient aux vitres contiguës, et que leur givre en fleurs étonnées dans le verre. Unanime débâcle, un bouquet se dessert, un brusque afflux de soirons, les plus claires branches. C'est la fin d'un fin bouton de rose blanche qui fond, s'écoule en pleurs et lentement s'annule. Débâcle d'un dégel dans les rideaux de tulle. Les vitres sont alors des aquariums d'ombre. Parmi leurs verres glauques à ruisseler le soir, une perle s'en sauve, une lueur y sombre, et contre leur pâleur affleure un afflux noir, comme une eau qui toujours bouge et se renouvelle. Et l'eau du soir triomphe, et c'est bientôt en elle des passages confus de formes émergeant, et les vitres ont l'air de bassins de silence. L'eau froide somnole, une herbe s'y balance. Les astres, tout au fond, sont des poissons d'argent. Mais cette vie et ces enluminures pâles, ces vagues remuements dans l'eau triste du soir, ces dessins inachevés comme au pli des châles, qui ramagent encore le verre déjà noir, ne sont-ce pas les vieux reflets des vitres mêmes, se projetant, se délayant, au point qu'ils font des fenêtres comme un aquarium sans fond? Ah, tout ce qui survit dans ces armoires blêmes. La chambre triste et là s'est enfin résignée et s'abandonne au soir qui, sournois, s'insinue. La chambre a l'air plus grande, a l'air aussi plus nue. L'ombre a tissé ses fils de toile d'araignée dans les angles, d'abord plus obscurs, du plafond. Elle fane les étoffes, elle les fonce. Dans le miroir blêmi, les reflets se défont, comme d'une Ophélie en larmes qui s'enfonce. Et les plis des rideaux ressemblent aux ornières, très profondes des vieux chemins d'un vieux pays. Le soir s'amasse, ayant la crainte des lumières, autour du lustre et des lampes, surtout haïes,
qui médite déjà de faire saigner l'ombre. Tout s'élague dans les ténèbres grandissantes. Un bouquet riait là, mais il s'efface sombre. Et, dans l'obscurité, les fleurs sont comme absentes. Les bronzes nus ont des gestes découragés. Les vieux portraits d'aïeuls, ceux des aïeuls feux, s'assombrissent, ont des visages plus âgés. Et du crêpe a couvert leur fanfreluche bleue. La chambre est tout entière en proie au soir. Et c'est comme si tout à coup la chambre vieillissait. Le ciel est gris, mon âme est grise. Elle se sent toute déprise, elle se sent un parloir nu. Car le soir, ce soir, m'est venu, comme un commencement de crise. La pendule hurle de minutes, le silence de la maison. Au soir, quel est donc le poison que parmi tes crêpes tu blutes pour que j'ai encore ces rechutes? Couchant de cendres refroidis, crépuscule d'âme indistinct, mal du soir qui si mal matin, que c'est comme une maladie, et rien d'humain n'y remédie. Le soir descend, il est imminent, il approche, emblème de la mort que trop on oubliait. On était trop vaillant, on était trop quiet. Le soir doucement nous en fait le reproche, car il est comme le précurseur de la mort. Ah, comment s'en sauver? Quel moyen qu'on l'élude, et qu'on s'illusionne et qu'on le croit en tort, et qu'on échappe à ce qu'il a de certitude, le temps de se reprendre aux leurres du miroir. Fenêtre ou s'envoler, tournant le dos au soir, le temps de se reprendre au mensonge des lampes. L'ombre s'aggrave, tout s'oriente déjà vers la nuit. Seul un lit plus longtemps émergea, mais là, tous ces drapeaux qui meurent à nos hampes, tous ces signes que l'ombre incorpore, ces ors se dédorant sur les lambris, sur les plaintes, à mesure que les ténèbres du dehors couvrent de crêpes un vieux portrait aux lèvres peintes. Les bibelots pensifs abdiquent sans effort, tristes un peu de se sentir des urnes closes, à l'ombre qui leur fait une petite mort, et mon âme s'incline à l'exemple des choses. Cet octobre qui s'en revient avec le soir. Frères pensifs, ils reviennent de compagnie, s'installer dans la chambre et devant le miroir, dont la clarté prolonge un éclat qui les nie. Frères lointains, envers lesquels on est des torts, qui rapportent un peu de fleurs de jardin mort, pour les intercaler dans les fleurs des tentures de demi-deuil de la Toussaint. C'est le soir, c'est octobre,
une cloche se plaint, songeant confusément des cloches futures, dont la tristesse en pleurs dans notre âme est déjà. Le soir s'installe, rien de précis ne subsiste. Octobre aussi s'installe et nous revient plus triste, depuis tous ces longs mois où seul il voyagea, durant l'année, à la recherche de notre âme. Il la retrouve enfin, et doucement la blâme, de l'avoir attendue pour faire accueil au soir. Et qu'elle soit encore si profane aux approches de la Toussaint qui vient par un chemin de cloche. Alors octobre, auprès du soir, songe à s'asseoir, et notre âme s'éplore en voyant, face à face, ces deux autres causer de sa mort à voix basse. On est toujours enfant par la crainte du soir. C'est l'heure grise et l'heure en deuil qui terrorise. L'âme s'y sent plus désertée, plus déprise. Il est lieu d'un moment dans l'éclat du miroir. Mais l'ombre s'accumule et tout nous décolore. Signe sur l'eau que peu à peu l'ombre incorpore. Or, n'est-ce pas déjà comme apprendre à mourir, que se perdre soi-même ainsi, sans qu'on le sente, dans cette ombre d'instant en instant grandissante? Mourir, ça se chercher en se voyant s'enfuir, et s'en aller au fond d'une ombre où l'on surnage, obscurité de Dieu dont le soir est l'image. Quotidien et moi du retour de la nuit, qui suggère la mort, parce qu'elle est complice de cette cueillaison d'une âme comme un fruit. Chacun sait son embûche, et que la mort s'y glisse. Aussi, dans l'ombre accrue, a-t-on des peurs d'enfant, car on sent, parmi ces crêpes, la mort qui rampe. Qu'on allume la lampe, vite, un peu de lampe, qui nous libère des ténèbres étoffant la chambre pour en faire une chapelle ardente. On est pris d'une angoisse et, comme dans l'attente, un péril imminent nous menace à coup sûr. Quelques lueurs suprêmes expirent au long du mur. Voici l'ombre qui, dans la chambre, s'acclimate. Pour s'en prémunir et se sauver encore, vite la lampe. Encore qu'il ait l'air d'un stigmate, et rouvre dans l'air vide une blessure d'or. On échappe dès lors au morne crépuscule que la lampe, de son feu fidèle, a vaincu. Rassuré par ce clair de lampe contigu, on écoute libré que le soir articule, par la fenêtre ouverte un peu, vivante un peu, et les vagues rumeurs dernières du jour feu. Le soir quotidien descend dans les vitres qu'il décompose. On y voit s'évanouissant comme un encens sur une rose. C'est un funèbre et bref conflit dans les vitres, las d'attendre. Enfin le destin s'accomplit. Pauvre vitre pleine de cendres. Le soir qui manigançait dans la demeure enfin pénètre. Ombre unanime déjà, c'est comme une mort dans la fenêtre. C'est la fin d'un règne. Ou c'est-il un pressentiment de vavage? Un apprentissage d'exil? Un commencement d'hivernage? Soir affligeant, on sent enfin qu'on est trop seul, qu'on ne vit guère, humain à peine et trop divin, et
que l'art est un reliquaire. Et l'on enclose son cœur vivant dans un tombeau de pierreries. Ah, vivre, le soleil, le vent, la mer, les arbres, les prairies, les lèvres et les seins aussi, un amour, un but, un calvaire. Pas toujours ce destin transi, cette solitude s'ouvert. Mais n'a-t-on pas ainsi déjà espoir de gloire moins précaire? Le saint qui pour soi s'ouvragea de son vivant, un reliquaire. Aux heures de soir mort, nous l'on voudrait mourir, où l'on se sent le cœur trop seul, l'âme trop lasse. Quel rafraîchissement de se voir dans la glace, au calme du miroir impossible à tarir. On s'y oublie, on y dérive, on y recule. Ah, s'en aller dans le miroir réfrigérant, périr un peu comme en une eau de crépuscule, une eau stagnante, une eau sans but, sans courant, où le visage nu sombre à la même place. On se poursuit soi-même, on se cherche, on se perd dans le recul, dans la profondeur de la glace. On s'y découvre encore, mais comme recouvert d'une eau vaste et sans fin, à peine transparente, qui fait que l'on se voit, mais pâle et tout changé. Visage qu'on aura malade ou très âgé, visage tout simplifié qui s'apparente, silencieux, avec celui qu'on aura à mort. Le soir de plus en plus en submerge l'image, et l'enfonce comme une lune qui surnage, et l'affaiblit comme les sons mourants d'un corps. Visage en fuite et que toute l'ombre macule, visage qui déjà se semble avoir fini d'aller jusqu'à l'enlisement dans l'infini. Oh, ce jeu du miroir où soi-même on s'annule. Les vitres, tout à l'heure, étaient pâles et nues. Et peu à peu, le soir entra dans la maison. On y sent à présent le péril d'un poison. C'est que les vitres, pour le soir, sont décornues, où se distille on ne sait quoi dans leur cristal. Le couchant y répand un or qui les colore, et pour qu'enfin le crépuscule s'élabore, l'ombre, comme pour un après médicinal, semble y verser ses ténèbres d'une fiole. Dans les verres, teintés de ce qui souffre en eux, un nuage s'achève, un reflet s'étiole. Il en germe quelque chose de vénéneux, menaçant la maison déjà presque endormie. Et c'est de plus en plus le nocturne élixir. Ouais, les vitres et l'heure de l'éther chimie, qui chaque soir ici me font un peu mourir. Par ma fenêtre ouverte, une musique arrive, qui traverse l'espace et les crêpes du soir.
c'est d'un accordéon, au loin, à la dérive. Où s'en va la fumée en quittant l'encensoir? Où fut le son à qui le couchant s'apparit? Et pourquoi voyager, sans venir jusqu'à moi, et dans ma solitude apporter son émoi? Musique trop en pleurs qu'un léger vent charrie, musique en peine de quelle âme? Air égrelé, qui se traîne comme une vieille sous un châle, un air de demi-deuil, on dirait violet, mais qui se fane, à chaque instant un peu plus pâle. J'écoute la musique qui mâche l'horizon, choc, titillation, froide goutte de son, qui se figent en stalactites dans leur chute, grains envolés d'un vieux rosaire de couvent, musique en rêve, et comme elle se répercute. Elle cuivre l'espace, elle sale le vent, puis elle est défaillante et devient déjà nulle. Presque à ras du silence, elle va s'assoupir. Dans ma fenêtre, c'est comme un dernier soupir, et le tulle qui a des rideaux en ondule. Au soir, cette musique en fuite me fait mal, car n'est-ce pas mon âme extériorisée, et la plainte sans nom que je n'ai pas osé, et mon chagrin qui voudrait être lacrymal, dans cet accordéon plein de mélancolie, qui comme un éventail en larmes se déplie. Ces tristes sons lointains jusqu'à moi propagés s'ajoutent dans le soir à la peine que j'ai, si bien que c'est, en lui, moi-même que j'écoute. Oh mon destin jumeau, truchement désolé, car je l'aime surtout de le voir isolé, et, comme moi, si seul à poursuivre sa route, sans que nul s'en émeuve au fond du soir transi, où graduellement son concert s'émiette. Mais ma pitié, du moins, le suit tout inquiète, tout affligé un peu, tout exalté aussi. Instrument d'idéal qu'aucun cœur ne reflète. Que n'a-t-il été parmi les fifres gais, et qui s'obstinent en sont tristement fatigués pour empêcher la mort du chant d'être complète. Le bouquet rose et bleu s'alanguit jusqu'au mauve, dans l'ombre lente qui, pour un moment, le sauve. Il s'incline, l'air triste, mais comme s'il songeait, car l'ombre s'insinue en lui, le décolore, et, sentant sa fin proche, il meurt à tout projet. Quelle est cette alchimie en deuil qui le déflore, et, dans l'ombre, quels sont ces acides latents? Quel poison est le soir pour que son influence, tout bouquet, se déprenne et qu'il se dénuance, comme des fleurs d'ancienne étoffe en proie au temps. Alors le bouquet abdique, il meurt tout en vie, il se reclôt sur lui-même, il a renoncé, se sentant devenir de plus en plus foncé, et, libre enfin, avec l'ombre s'identifie. Dans les vitres, on ne sait quoi se décompose. C'est le jour mort, paré des vitrages en fleurs, qui s'abandonne au de la grande pâleur. Le couchant vient semer çà et là d'une rose, l'alcôve mortuaire où le jour mort s'allonge. Lentement, des lointains du ciel, un astre émerge et s'allume, à travers le verre comme un cierge qui vient veiller.
la mort du jour, d'un feu qui songe. L'obscurité se hisse en tenture de deuil, autour du lit de tulle où gît le jour livide, puis tout finit dans la fenêtre qui se vide, comme si le jour mort était mis au cercueil. Lorsque le soir descend, l'âme se pacifie, comme arrivée enfin dans une calme plaine. L'âme, durant le jour, allait broutant la vie. Herbe amère, buisson se prenait sa laine. Mille soins, cette laine incessamment salie, qui l'entourait comme un écheveau de fumée, et toujours s'abreuver aux eaux accoutumées, et toujours obéir au berger qui rallie. Mais voici, dans le soir, que l'âme enfin s'isole, qu'elle se sent hors du troupeau, sur un pré vide, où sa seule ombre, au ras de l'herbe, s'étiole. Âme comme arrêtée au bord d'une eau placide, qui s'atteste à soi-même, avec soi se confronte, et, sous le ciel plein de lumière atrophiée, s'aperçoit nu enfin, toute simplifiée. Âme qui doit subir le soir comme une tonte. Le jour s'éteint dans les vitraux d'or endurcis et de bleu clair auquel l'air du ciel collabore. L'église est grise, elle devient tout incolore, et déjà les vitraux ont un aspect transi, et qui tantôt encore blasonnait le silence. Nul bruit. Devant l'autel, la lampe se balance, du mouvement lassé d'une tête d'enfant, qui, très blonde, voulant dormir, se dodeline. L'église, contre l'ombre, à peine se défend. Reste dans son plat en pâle mousseline, qui fil à fil se désagrège dans les nefs. Quelques cierges ont par instant des éclats brefs, de flammes horizontales et dont l'ombre s'évente. Dans les vitraux foncés, s'est amarré le soir. Translucide tantôt, leur verre est presque noir. Bassin d'une eau froidie qui se désargente. Volupté de cette ombre et de subats dorés, la maladive odeur des églises, bougies, encens fané, nappe du culte défraîchi, et les cires qui sont mortes de se pleurer. Mon cœur s'est reposé dans les conseils du soir. C'est le moment le plus divin de la journée, doux comme le dernier cierge du reposoir, nostalgique comme une étoffe un peu fanée. Certes, il fait souffrir. Quel refroidissement, et quel gel d'agonie infusé dans nos lombes, et quel ensanglanté concile de colombes s'abat comme un hiver sur notre obscur tourment. N'importe. Il est meilleur que le soir s'accomplisse. C'est seulement la chair qu'il fait pleine de moi. Car dans l'obscurité, dont le cœur est complice, on sent éclore et vivre un clair de lune en soi. Et voici commencer le rêve et les féeries.
Oh mon cœur, fais accueil à la douleur du soir. Le songe intérieur montre ses pierreries que le soir avantage avec son velours noir. C'est le moment du doute et des douleurs divines. Certes, le soir est déchirant comme un adieu. L'ombre se tresse au front en couronne d'épines. Mais c'est aussi l'instant où l'on se sent un dieu.